Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе районсемпе хуласене ҫӳрекен автобуссем ятарлӑ вӑхӑтра ҫеҫ ҫула тухма пултараҫҫӗ. Анчах ҫирӗплетнӗ йӗркене пӑсакансем те пур. Вӗсен шутне чакарас тӗллевпе ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнче тата транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствинче тӑрӑшакансем рейдсем ирттереҫҫӗ. Вӑхӑт 14 сехет. Килте лармалли тапхӑрта та ҫынсен ҫула тухмалли сӑлтав пурпӗрех тупӑнать ҫав. Республика ертӳҫин 92-мӗш хушӑвӗпе килӗшӳллӗн шӑпах ҫак вӑхӑтра муниципалитетсен хушшинче ҫӳрекен автобуссен халӑха турттарма юрамасть. Ака уйӑхӗн малтанхи кунӗсемпе танлаштарсан халӗ йӗркене пӑсакансен шучӗ чакнӑ. Анчах та меллӗ самантпа усӑ курса тупӑш тӑвас текенсем пачах та ҫук тесе калаймӑн. Автобус тӗссем тӑрӑх межмуниципаллӑ рейссене пӑхатпӑр. Вӗсен ҫӳремелли вӑхӑтсенче тӗрӗслетпӗр. Ҫак автобуссен ирхи пиллӗкренпе тӑххӑрччен ҫӳреме юрать, 12-пе иккӗччен тата каҫхи пиллӗкпе каҫхи тӑххӑрччен ҫӳреме кӑна юрать. Рейд вӑхӑтӗнче муниципалитетсен хушшинче ҫӳрекен автобуссем тӗл пулчӗҫ пулин те вӗсенче ҫынсем курӑнмарӗҫ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министерствинче тӑрӑшакансем водительсемпе профилактика ӗҫӗсем ирттерчӗҫ. Автобуссене тӑтӑшах дезинфекци тумаллине аса илтерчӗҫ, сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Рейдсене эпир ирттеретпӗр малалла та. Ҫавӑн пек рейдсем пулаҫҫӗ. Водительсене пӑхӑнмалла тесе каласшӑн. Ҫак йӗркесене ахальтен йышӑнман, вӗсене чир-чӗр ан сарӑлтӑр тесе йышӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пӑхӑнмалла, пӑхӑнӑр тесе ыйтасшӑн эпир. Хушма ӗҫ-пуҫ ирттерни темлерех пулма хистет. Чылайӑшӗ ҫакна ӑнланать. Сӑмах вӑйӗ ҫителӗксӗр пулсан вара йӗркене пӑсакансене явап тыттарма тивет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.